RNBA Pastor Day tingmik khou, Pastor akhatni kakai khangmei guay ta neihla zaenggaymei salam ti e. Ravguangc rui na Pastor guay khou khatni na kakai khangmei khou suaihiam gayna tiiloumei sw diu o. Church tuang leaders khatni na members guay ta ni thuanc kumei neihlamei ndauh e. Nangniw rui huayney khalou bammei khatni na pastor khatni na kakai khang khang, tuzang khang, pheyban khang, khatni na mbaanv khou kage naimei guay tiilou bam nung ta thuanc kumei neihlamei ndauh the. Ravguangc rui na mbuna suaihiamlou datmei sw diu o. Nangniw khou, khang khou zaeng huay e. Pastor nunc guay rui na ni mbuna huayney ngam khang, Ravguangc lat tei mbuna dinc bam ngam khang, khatni na mana bammei bumaengc ta khwam ngam khang huayney khalou pw tho. Ravguangc rui meic kathuicna khou suaihiamloumei sw diu.